Ann an Cogadh Ruairidh le Iain MacIlleathain, tha sinn a' leantainn triùir shaighdearan air latha Blàr na Somme ann an 1916. Tha Ruairidh, Eachann agus Tormod air a bhith anns na trainnsichean fad mhìosan, gun a bhith a' gluasad, gun a bhith a' dèanamh adhartas sam bith, agus air taobh thall No Man's Land, tha na Gearmailtich an aon rud anns na trainnsichean acasan. Tha mi a' dol a leughadh criomag an seo, anns am faic sinn sealladh air No Man's Land. Seo na tha tachairt dha Tormod. Bha No Man's Land na chuan glas ann an solas liath na maidne. Ann am priobadh na sùla, eadar e a' dol thairis air a' pharapet agus sìos chun na talmhainn, laigh sùilean Thormoid air an t-saoghal a bha rompa a-nis. Cha robh duine aca air a bhith cho fada seo bhon trainnse ann an solas air latha fad 's gun robh e, bho thàinig iad gu na loidhnichean-aghaidh grunn mhìosan air ais. Chunnaic e a-nis nach b' e àite a bh' ann gun iarradh e tilleadh. Nam biodh an Sàtan, shaoil e, air a bhith a' cruthachadh aghaidh na tìre, seo dìreach an seòrsa àite a bhiodh air èirigh às inntinn. Cha robh briseadh anns an eabar agus sa pholl, ach a-mhàin tùil nam bomaichean agus slocan nan sligean. Mar-thà, gun ach mionaid no dhà bho chuala e an nìdeag, bha an ùr-ghrod air a ghanrachadh le fuil nan gaisgeach. Bha glagadaich nan gunnaichean luath bho thaobh thall na h-ifrinn a' bragadaich na chluasan gun stad. Bha aige ri a bheul a dhùnadh gus sgiamh an uabhais a bha a' feitheamh air bhàrr a theanga a chumail air ais. Chaidh aon smuain tro cheann. Loisg do ghunna. Agus chì sinn fhad 's a tha a' chaibideil a' dol air adhart dè thachras dha Tormod, agus gu dearbh ann an caibideilean eile ri Eachann agus ri Ruairidh fhèin. Uill, 's e Cogadh Ruairidh a th' ann, 's esan am prìomh charactar, agus bidh sinn a' cluinntinn barrachd mu dheidhinn na bhios sinn mun an fheadhainn eile. Ach tha e inntinneach mar a tha an t-ùghdar air na diofar charactaran a chleachdadh airson seallaidhean eadar-dhealaichte a thoirt don leughadair air dè dh'fhaodadh a bhith a' tachairt do shaighdear leis fhèin a-muigh ann an No Man's Land air latha a' bhlàir uabhasaich sin. Tha an leabhar seo mar phàirt den t-sreath meanmnach a chaidh a chur air dòigh bho chionn beagan bhliadhnaichean a-nis le Sandstone Press, is iad ag amas air daoine a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig. Agus mar sin tha glossary ann, chan eil fhios agam dè cho furasta 's a tha e seo fhaicinn, ach tha mìneachadh air cuid de na h-abairtean agus den bhriathrachas a tha, is dòcha, às an àbhaist no a bhiodh mar dhùbhlan dhan an leughadair nach eil buileach fileanta. Uile gu lèir, tha an leabhar furasta gu leòr a leughadh, ach a chionn gu bheil e a' togail air cuspair a tha cho brònach agus cho cudromach, chanainn gu bheil an leabhar seo freagarrach do dhuine sam bith aig a bheil ùidh ann an cuspair a' chogaidh mhòir, ged a tha iad cho fileanta 's a ghabhas, bidh rudeigin anns an leabhar seo a bhios inntinneach dhuibh. A bheil sibhse air Cogadh Ruairidh a leughadh agus dè ur beachd? Bu mhath leam ur barail a chluinntinn. Bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.